Inuushow. Ali, unnuk manna arnamik inuusuttumik pulaartoqarpugut. Tassa Natasja Jakobsen 17-inik ukiulik pulaartorivarput. Natasja ersinngitsumik innarluuteqarpoq, tassa skizofrenimik innarluuteqarami. Natasja, tamassa. Qujan. Tassa unnuk manna aamma quianartumik, qiaammisaarnalaartumillu takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Natasja, tassa illit ersinngitsumik innarluuteqarnerit erniinnaq eqqartorluassavarput. Ja. Siullermilli imminut ilisaritilaarit. Uanga Natasja Jakobsenimik ateqarpunga, 17-inik ukioqarpunga, ersinngitsumillu innarluuteqarlunga skizofrenimiaatilik. Suminngaanneerpit? Qaqortumi inunngorpunga, Arsummi maanilu peroriartorlunga. Sulerisuuit? Massakkut sulerinngikkallarpunga. Aa. Tassa 14-inik ukioqarlutit innarluuteqarnerit paasivat. Taamatut ersinngitsumik. Taanna erniinnaq itisilernerulaassavarput. Siullermilli inuit innarluutillit illersuisoqarfiata Tiliup una suliaa takusaqarfigeqqaalaassavarput, tassa skizofreneertoq qanoq ittuuneranut tunngasoq. Skizofreni er en sygdom, der påvirker, eller kan påvirke personens oplevelser af omverdenen og oplevelse af sig selv. Og det kan vise sig i form af uvirkelige forestillinger om at blive forfulgt, eller at kroppens funktion ændrer sig. Det kan også vise sig i form af hallucinationer, hvor man hører stemmer, som taler om en eller taler til en. Skizofreni behandles med, de fleste har brug for medicin, og derudover er der behov for undervisning og viden og støtte. Nogle har brug for at få støtte i hverdagen for at kunne klare sig. Andre kan klare sig stort set uden hjælp, bare de følger den medicinske behandling. Tassa takusaqarfigilaareerparput skizofreneertut qanoq ittuuneranik Tiliup suliaa. Natasja, tassa 17-inik ukioqarputit. Taamatut ersinngitsumik innarluuteqarnerit paaseqqaarakku. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk paaseqqaarnera? Ja. Svær depressionerujussuarnikuuninnut pissutaaqataanikuuvoq skizofreneeqalernikuuneq. Taava nakorsaanni Danmarkiminngaanneersoq sumaanngartillugu paasivarput skizofreneeqalersimasoq. Sumit tunngaveqarsinnaasoriviuk? Nakorsat isumaqarput mikisuullunga qinngasaartorujussuartarnikuuninnut taavalu ilaquttakka imminorarnikuuneranut pissutaasimassasoq skizofreneeqalerninnut. Tassa misigisat imaannaanngitsut. Sakkortuut pissutaallutik. Ja. Qanoq misigisimanarpa taamanikkut paasigakku? Tuppappunga kisianni qianngilanga tupangaarama. Taava soorlu ulluinnatit qanoq ittarpat? Qanoq inooqatigiviuk? Massakkut kontrollerernissaa nalunngilara qanoq kontrollerersinnaallugu. Aqussinnaallugu. Ja, taava ima. Siullermik artornartorujussuunikuuvoq. Kisianni massakkut sungiunnikuuara inooqatiginissaa. Taava qaqugukkut malugisarpiuk? Unnukkut arfineq-marluk nuannerusarpoq. Qanoq ittarpa? Nuanninngitsunik oqalulluni, soorlu siorasaarilluni. Soorlu nipimik tusaasaqarlutit? Aa. Itisilernerulaarsinnaaviuk? Oqaluttarput soorlu ilaatigut, taamaasiunngikkuit nukattoqussavara, taamaasiunngikkuit ilaquttattoqarassavakka. Taava ersilertarpunga taamaasiunngikkuma taamaaseriasaarnissaat. Qanoq ilioqqusaqamit? Imminunngikkuit taamaasiussaanga, kilertitinngikkuit taamaasiussaanga. Taava taamatut tusaasaqaleraangavit qanoq iliortarpit? Ersilertarpunga taava Sulisunnut angerlarsimaffinnut oqartarpoq. Taava ikiortarpaat. Taava oqaloqatigiinnikkut iluaqutigisarpit? Ja. Aappi. Tassa oqarputit unnukkuunerusoq. Taamatut tusaasaqalertarlutit. Ullut tamaasa-saasarpa imaluunniit qaqugu? Ullut tamaasaanerusarpoq. Unnukkut. Qanormi ippa soorlu inuusuttuuvutit 17-inik ukioqarlutit? Taava taamatut inuusutsigalutit ersinngitsumik nappaateqalernerit ilinnut qanoq issimava? Siullermik ikiortussaqarpiarnikuunngilagut, aatsaat ombudsmand anaana angoqqaarlugu ikiortippugut. Taava massakkut ikiortissaqarluarama ajorpallaanngilaq. Tassa angerlarsimaffimmi najugaqarputit. Inuusuttoqateqartarlutillu. Ja. Qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Ja, aamma tassa siunissami assigiinngitsunik pilersaaruteqarputit. GU-ornikuullutillu, aamma GU ingerlateqqittussaavat. Ja. Taanna kingusinnerusukkut eqqartulaarumaarparput. Tassa erniinnaq aamma oqaloqatigeqqittussaagatsigit soorlu sunngiffinni aamma sammisartagaqarputit nuannarisannik. Allamik saasaatigisartakkannik. Taakku erniinnaq tikissavagut. Massakkullu tassa quianartumik immiussatsinnik takusaqaqqaalaassaagut. Kammalaatit, Bartolomeu Madsen Facebookimi issimi ikkusseqqammerpoq. Una Facebookikkut ikkussat 377-erluni likerneqarsimavoq. Instagramimi ikkunnikuusat likerneqarsimavoq. Mobilit opdateringissanngorsimavoq. Massakkut unnuguluunniit. Uatsi. Massakkut unnuguluunniit. Unnugu. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna Facebookimut ikkussimavat anartarfik tipigit. Kammalaatippit Regina Jørgensenip una asseq ikkussimavaa? Hej, inequnaq makku. Bartolomeu allappoq hej. Bartolomeu. Allappoq hej ikku. Nej. Ajunngilaq. No. Qangami. Tassa, nej. Qangami. Ajunngilaq. Lydløs. Facebook-tortuukku. Taakkuliaasiit. Natasja, ulluinnatimmi qanoq ippat? Qanoq ulluinnat ingerlasarpa? Susarpit? Ulluinnarni aneerujoortarpunga taamanngippata makeupinik pinnguarujoorlunga. Taavalu kammalaatikka ilagerujoorlugit. Silaannarissarneq iluaqutigisarpa? Kammalaateqarluarlutillu? Ja. Taakkumi kammalaativit taamatut ersinngitsumik innarluuteqarnerit arlaatigut malugisarpaat imaluunniit qanoq ittarpa? Misigivunga uanga soorlu inuttut nalinginnartut imaattortaraangat. Tigusaraangat. Tigusaraangat. Tassa inuttullu allatulli inuuneqarputit. Taamaallaat taakku unnukkut nipit tusaasartakkatit taakku allaanerussutigilaaginnartaritit. Qanormi ikiorneqartarpit soorlu iisartagartorlutit oqaloqateqartarlutillu? Ja. Iisartagartorpunga taava massakkut oqaloqateqarneq ajorpunga. Arlaatigummi taamatut pikkunartorsiuleraangavit suut iluaqutigisinnaasarpigit? Biilerujoorluni taamanngippata polstikkertilluni, taakkua arsaq kapinaaraasattut. Timimut kaaviiterujoorlugu. Tununnut. Eqqissinaasarakku. Ja. Taamatummi ersinngitsumik innarluuteqarluni suut unammillernartarpat? Taakkua nipit oqaluttartut uannut taakku unammillernarnerpaapput. Sakkortuunik oqaluttarami. Taava ilaatigut upperilertoortarlugit. Kisianni tassa paasinikuuat ilumuunngitsut taavalu upperisassaanngitsut. Kisianni ilaatigut ilumoorpasittarujussuusarami. Taava upperilertoortarpakka ilaatigut. Soorlu arnaq imaluunniit angut? Angut arnarlu oqaluttarpoq. Tassa aamma massakkut sunngiffinni sulerisarnerit eqqartulaassavarput. Taninneq nuannarisarivat. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, siullermik 12-inik ukioqarlunga taninniakujuttalernikuuvunga. Taava ingerlatilluarlugu pikkorissiartuaalerpunga. Tanittutit takulaassavarput. Wow, tanillaqqittutit. Qujan. Sumut isumassarsiortarpit? Instagramimiunerusarpoq. Qanoq taava tanittarpit, soorlu taneriaatsit aalajangersimasut nuannarisarpigit? Qalipaatigisut nuannarineruakka. Tassa assinik takusaqalaarpugut aamma tanissimaninni tunngasuni. Ja. Arlaatigummi taamatut tanittarnerit allamik saasaatigisarpiuk? Ja. Soorlu terapiusuttuuvoq taasinnaavara tanittarneq. Soorlu eqqarsaatit immaqa allamik saatsilaarlugit. Arlaatigummi taamatut soorlu ilittut inissisimatillutit imaluunniit illit inissisimanerit aallaavigalugu tapersersorneqarluarnissat pingaaruteqarpa? Ja. Assut. Tapersersorneqarluarputit. Arlaatigummi soorlu uku inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit qanoq naapinneqarusuppit? Naapinneqarusuttarpit? Inuttut nalinginnartut naapinneqarusuttarpugut. Yes, taavami soorlu inuit paasigaangamikku taamatut ersinngitsumik innarluuteqartut. Qanoq qisuariartarpat? Amerlanerit nalligillunga oqartarput, taamaanngippat nukittunerarlugu. Yes. Tassa aamma qaammatialuit qaangiummata Frederik Elsnerip erinarsortartup musikvideoliaanut peqataanikuuvutit. Tassa musikvideoliaa Skiso taanna. Tassunga peqataavutit. Taanna takulaassavarput. Tipajuk. Ja. Qanoq ippa peqataalluni? Nuanneq. Siullermik Frederik takusimagunaramiuk. Tiliumi video taanna sananikuusaat. Taava anaana aperisimagamiuk ilaarusunnertunga musikvideoana. Taava angerpunga. Qanoq igiviuk? Nuannertorujussuuvoq. Inuimmi qanoq qisuariarpat? Pikkorigineqarpaanga assut. Aa. Alutornaq. Tassa erniinnaq soorlu inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusunnersutit apeqqutigissavarput. Massakkut qiiaaminarsinnaasumik suliatsinnik takusaqalaassaagut. Uanga una sorigaluarakku. Pikaniippoq. Ilumoorpit? Aap. Aap, aapinga. Qaa iluamilli, hej. Aallartippugut tassa. Iserpit? Hallo. Hallo. Kukkuvugut. Kukkuvugut. Aap, tassa massakkut Ghost Trackers maaniipput. Aggersagaanikuuvugut, tassa malussartartumit aggersagaanikuuvugut, pissanganarpoq ilumut qanoq manna malussarfiutigisarnersoq pissanganarpoq. Ja, tassa atortugut nassarnikuugagut uppernarsarniarlugu maani arlaannik. Eqqumiitsunik imaluunniit kaluimmik peqartoq. Tassa uku filmiliutigut takutilaagut. Filmiliutigut nassarnikuugagut, una EMF detektora atortarpara taanna. Tassa tassuuna takuneqarsinnaasarpoq arlaannik eqqumiitsoqarnersoq. Taanna takulaariartigu sooq aggersagaanikuunerluta. Tassa malussartaratta, ingasatsikkaluttuinnarmat periarfissarsiortariaqaratta. Qanoq malussartarassi? Qaliani tusaasaqartaleratta pisorpaluk, arpapaluk, taavalu soorlu arlaat nakkarpaluttoq. Taavalu pisattagut soorlu assammiunga tammaavakku, ulloqassi tammaavakku. Taava pikunga tusaasaqarutta alakkaagutta, taava assammiunga nanissavara. Ja, tassa oqaluttuartoq tusaareerparput ullumikkullu, tassa pinnga pikani qaliarpaani alakkaasussaavugut. Pissanganartorujuuvoq, aamma imaassinnaagami tappikani orbinik takusaqartugut. Tassa taakku orbit ima assigiinngitsunik oqaluttuussartaqarsinnaasarput. Ima imaassinnaasoq, ima pujoralaasoq, imaluunniit allaat. Qaamaaliiluamilli. Pimoorussilaarta ila, kisianni tappikani takujumaarparput soqarnersoq. Alakkaajartigu. Pimoorussilaarta ila. Aap. Pimoorussilaarta. Aa, tassiga? Naamik tassa qummukalerpugut. Nå, tassa. Qummukalerpugut. Pimoorussivoq. Piaqqavik. Aap. Ajunngilaq. Qummukaqqaassuugut. Uanga. Qummukaqqaarna. Taartuinnaavoq. Oj, sunaana, sunaana. Suna takuiuk? Balanceerut illit takuakkit, kisianni imaat ajunngilagut. Ghost Trackers aallartippoq, massakkut qulaaniippugut. Taartuinnaavoq. Qulleqarnerluni. Ingammik suna qulleqarumaasuttoq. Aajuna. Alakkarpara. Aam. Aam, aajuna ledninga. Misilillugu ikilaariarlugu. Tassa. Qanilliartorujoorpara taanna qaamaneq. Nassaarivara. Tassa taama pisoqartarami. Kisianni Inga, ikugalakkaalaassuunga. Qamanisoqarpa? Nå, Inuk. Inuk! Hej, tassiga. Tassiga. Aatsaat tiguleruttorlugu. Ai, inutaqqama kisianni uanga. Uanga ingerlalerpunga. Oh my God. Tassa nusutsippunga. Naamaali. Mari! Mari! Tassa qamaneqqammerpugut, assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarpugut ajortorujussuarnik, tassa qanna naalilersinnaavarput ajortorujussuusoq. Taamaammat taqqamani najugaqartut innersuuppagut nuussasut, taamaanngippat ikuallattariaqaraat, taama ajortigaa qanna. Qanna iserfigeqqusaanngikkaluarporluunniit. Aana nalinginnaasumik nillertorujuusaraluarpoq kisianni ima arlaannik pisoqarattaangaarmat kiaguttuinnanngorlugu anillappugut massakkut. Kisianni tassa Ghost Trackersimik taanna nalilerparput. Naggasiutigalugu Ghost Trackersi ilissi aamma arlaannik kaluittarussi Ghost Trackers attavigisinnaavasi, taava uagut misissuiartorumaarpugut. Tassa Ghost Trackers takusaqarfigilaareerpagut. Natasja, siunissami qanoq pilersaaruteqarpit? Siunissami pilersaarutikka, uanga isumaqarpunga 18-ileereeruma Danmarkimut makeup artistitut ilinniariarniarlunga. Taamaanngippat GU naammassereerukku immaqa arkitektitulluunniit ilinniarlunga. Taakkuarla. Illut senstartaasartutut. Ja. Tassa GUX aamma aallarteqqinniarpat. Aasam, ukiamut. Ja. Pissangavit? Ja. Piareersimavimmi? Aa. Taamatut nunatsinni ersinngitsumik innarluuteqarneq. Illit isumanni qanoq eqqartorneqarnerusinnaava? Immaqa ammanerusumik eqqartorlugit paquminartutut isigiunnaarlugu. Immaqa aamma inuusuttut akornanni oqaluuserineqarnerunissaa. Ja. Soorlu atuarfimmiluunniit eqqartorneqartalerpata torrassagaluarpoq. Ilissimi soorlu oqarputit najugaqarfissinni aamma arlaliullusi. Ataqatigiinnersi qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Sulereqatigiittarpisi? Aneeqatigiittarpugut taamaanngippat pinnersaqatigiilluta. Taava tanigaangavit imminut taninnerusarpit imaluunniit aamma allat tanittarpit? Imminut taninnerusarpunga. Tassa naggasiinialissagatta. Naggasiutigalugu inuusuttunut isiginnaartunut qanoq oqariartuuteqarusuppit? Ilissi aamma skizofrenerussi paquminanngilaq, eqqartornissaa aamma pisariaqarpoq. Ammanerusumik eqqartorneqartariaqarpoq. Natasja Jakobsen, qujanarujussuaq pulaarsinnaaganit. Uangalu qujanaq. Siunissami ajunngitsumik kissaappatsigit. Qujan. Tassa inuussivoq aamma naammassinialissagatsigu, qujanaq isiginnaarassi. Pingasunngorpat isiginnaaqqinniarisi.